Ahile, tuni Pathen in damna phat pha eipeuvin, tuni hi tarik 16 December 2023 nikho hin, K Molpi Saikul gam a ngailut huhhing camp kanei uvin. Hiche K Molpi mun a hin Pathen in phat lemchang khat eipeuvin, tuni a hi kihoulimpi ding le, chuteng le ave ho dinga jong kitilkhouna thei tah video neo khat ahung kisem in, chuchu ahile tuni a kakoma hung tou, kimkhat dinga inu, kimkhat dinga ipiu, kimkhat dinga isopiu hiding ahin, ama toh kihoulimna phat chomcha ina nei diu ahin, ama hi kum tamtah hitah vanga hi Pathen in talent hoitah jong apen, lasa jong ahin, chuteng ahile Pathen in amanchah khat jong ahi ti chu kahin phondoh masan hen lang, adang chu ama kona in ngai diu hen lang, tuin kihoulimna phat chomcha chu ana pan u hite le. Henu, namin nahin sei thei ding ham? Jamni. Ahile kapa dam nalai am? Dam nalai. Chanu chapa ijat nanei am? Chapa nga, chanu thum kanei chu. Ahile, tua hi nakhomuna hi lhasam ham, ole ipi ti dan ham? Pum kima tim ta chu boi kakhomuna hi na. Oh, namu talou? Hui lang. Kamit hi ha, themkhat vang ha dan hi ana hi vang a. Khojin khoa jong nisat nilip jong kapum het talou, jan sun jong kahet talou. Hiche jeh hi. Eilam hil ding, eikai ding bei a chu kei khat jong kason thei talou. Ahivanga Pathen in eihoupina chu vahchoi la sah ding le na, tao ding bou eihetsah ahi phat na chu. Leihoina le loupina ho mu thei tahih jongleng Pathen kavahchoi theina, Pathen in o le hu eipeh kati a na. Kipa um e. Katute kachate ho, kakoma penpen kakikaisah jeh a houin a kache a, o, bol thei dang kanei tapoi kati a. Pakai kin kabol theina, hiche bouseh kanei tai, taona le vahchoi la sah bou kanei tai kati a. Kasah ji chu boi ka o ngai jong hilou. La sah thim jong kahilou, ahivanga Pathen eihoupina chu. Hiche chu Pathen vahchoi la kasah ji le, kei a dinga kitilkhouna le kakipana pen. Ipi ti da kalungthim a, eisolpa chun. Mi vetseh jong kom jong kahet chu. Mitcho kiti hi leiset chunga melhoi mo pen tah hi jong kahet chu. Ahivanga kaneipa Jesu chun kacham louva eidinsah, eisahsah ji hi jeh chu. Kajachatna ho le ipi ham, kamelhoi louna ho jouse jong chu kahetna. Ahivanga Jesun eiselpeh ji a. Lungneo louhel le kiphalam louhel a Pathen vahchoi dinga maicham a kadin a Pathen ka neisun a kavahchoi ji a bol thei dang kanei talou. Hiche chu kei a dinga kahinkho bei kah kadam sunga Pathen in haina hu eipeh sunga hi kamonna pen le kakipana pen ahi jeh a chu kasah ji ahi bouve. Kipa um e, ahile, henu, namit hi ana, nakisukha ham ole hung na a, iti dan a tua hi khomu louva na um ham ole, napenpi chu lei pon tin na. Namit khu namu lou dan themkhat nasei thei diam? Kipa um e. Kamit kahin mu lou dan hi hile. 2017 December tarik 10 na. Kachapa neopen pa hi Shillong a Bible sim ahin. BTS achai a, 2017 a chu. BTS achai a kipah tah a hung ahin. Tuni tabang a hi nilhah ahi. Pung 5, pung 3 ham pung 4 ham a kakihou hon chu phone a na. Henu, Christmas le New Year la hi thupi apeh jeh uva chu na. Thusei ding kahi jeh in kahung ma hung apha in, tarik 10 le kahung kipatdoh, ni 11 le phai kahung lhun ding ahin, nei hung lah uvin. Gari khat nin hol le la ta hi nge boi kati a kakihou hon chu. Haosapi, kapi gari hi thao suna pui dinga hi kagel na. Kakihou chai hon a hi kei jong malum in kati jing kah le gari kahol ding katin tin. Chomkhat TV veng a ta TV doma chu kaga lut le, light hi kavet thei talou na. Kamit hi ging khat um ta chu. Ipi ti dia tun lha pi chun light kave thei be kati ti. Jing a nao kapui di toh lum tang kati kata kalup. Jingkah kahung tho le, Kamit chu anet toh, anet kihou a kho mu talou na. Thil jong kamu thei talou. Kachapa pui dinga che gon u chu hospital lang kajot ta na. Kajot le vangset um tah chu. Hospital na kikha kit, kikha ti chu suti ni na. Kahung kile hon a kachapa toh. In kan mo jot nan ta. Mi neilou te kihi a chu, kinei jou dom na chu private ho chu kiche thei a. Government doctor kikha phat kahung kile hon. Parking a, khoman lampang a khu gari chunga eithah doh a kachapan, He nu, chomkhat um hite gari che phat a hing hi lai na tia. Katou, eitousah sunga katou le. Kachapa hi, a u nu na kapui hita na. Parking hung lhun na hi. In kou le. He nu ati le, kachapa ol a kavet le kamu talou. Aman, He nu, jan la chu kei pui ka kihou hilou ham. Tu jan ka in tia, nei mu lou ta. Ta chu kakimong koi na kaka. Kachapa, BG se che a. So mai lai se la kipa ta hung vai hung pa chu amel kamu talou. La kasim a. Vanchai lolhin lamto chu nu i cho hita kati. La kasim. Luneo kasah sah. Hita chu. Christmas a man thu sei a kei in a kama kapan. Hona eipui got iti boi. Pathen in athu kangai ding jong adeilou tan ta, hona kache adeilou tan te kajachat tai. Mi khu kimu geh gu a pul helou a, kakimai lele di chu mi lang kahung nom tapoi kati a, in a chu kaka ka jing. Kum ni tabang, kum thum hoitah kaka. Ahivang la phachom tapon na. Aphachom tapon. Kum thum kichai hin. Kum thum sunga chu lou jong sun di eipe hin doctor hon. Kachaten ajo chan hin muntin jong eipui nauve na. Ahivang aphachom tapon. Lou sun di eipe chu. Thei ni kisung kom hin chu, hapta ni jong kisung lou hin, sang khat khat hi jing hin. Ken jong boi, sun ta tau te, aphachom tapoi, inei lou toh, in chen tong kha val tai kata, kada ta chu. Ahile doctor, achai ni khat check up kache doctor pan ipi sei em tile. Vei sagi lang kache u na. Achaina hitian sin. Operation kibol jong le mu taponte, anet athoh louna dinga mitchang ladoh ngai tai anti chu. Kaka le ta chu. Doctor ahipoi. Pathen thilsem khat nei ladoh pi sang vin thipi tange. Hitin kile tange kati ana. Ahipoi je ma, anet na thoh louna le, kathoh le thoh tange, Pathen phasah le thoh ti thipi tange na. Ama sem khat suhset sang kati a, kahung kile hin. Cha chu lou eipeu chu chomkhat kasun u le, in chen ha toh kha phat chun kanga kit tauvin. Hicha chun, kei jong, Pathen phasah le, anet jong thipin katin phasah le, mong kamu kit thei e kati a. Pathen a kakingap lhah phat chun. Mi lah lhah ding dan u. Hou in jong jo kal ngah le la, Jubilee man kal ngah le chu, teni chu kamang kop u kamu tapoi ken. Hou in jong kamu tapoi kasah tha. Jubilee jong kamu tapoi. Golden Jubilee kaman u jong. Ahivanga Pathen in houpi ta chu. Katao, katao ven Pakai. Hita kahin sang kahin na ladoh tan. Leiset chunga mihem in amusit pet tah chu micha ho ahi. Hijeh chun leiset chunga kalhat nom tapoi, kahinkho la tan ta katao lai in Pathen. Namit naha a, leilam thil hoi, lei loupina tamtah namu a, nakipel a vangam nachan sang. Lei hoina le loupina mu louva, keima neimu jing hi thupi jo ahi ti ihet hetsah phat. Amen. Pakai, kahethem u hi nei ngaidam in kati. Amen. Katao. Hitichun lungmonna kahin nei. Jesu kakoma ding jing nei ti kahet phat chun, kakipan kalungmong in. Leilam a dinga chu ipi ham. Mitkhu musa, ineo a pen na chu, mitcha sa kipeng hin aji khat um din na ba. Mitkhu musa. Phu le helou a khu hung kim lou kiti vang chu thil nom ahi poi. Lungkim louna tamtah aumin, kingaisetna tamtah aumin. Ahivangin Pathen in hitia in houpi kaja phat chun kei jong mi lah a lha ding nom lou nu, houin a che nom talou nu chu. Mi kan kikaisan houin a. Kajachatna le kamelset jouse u Pakai in eisel mongpi in. Kahetna khamkham kathei top sun chu Pathen vahchoi la kahin sa jin. Bible chang hong kahin sim in ti chun, tukum hi kum gup lhinna kahung hitai. Pathen jal in. Tuni chan in Pathen in haina hu eipeh hi. Ama vahchoi lou a kaum ding le kahinkho hi ahah jin a. Houin a kache a Pathen kavahchoi la kasah le kakipah ji dan le kathanop ji dan chu kalung among hut hut ji. Eipui ding kanei lou teng le kouna da hin kajan na hi vang kache thei ji tapon. Eipui nom lou phat, pulak a kahung toi don kakap ji. Ahivang Pathen in lungmonna eipen. Ka insung a kalutna taona kamang jin ti chun kahung che, kahung che. Kipa me no. Tua hi leiset chung pumpi a hi la sem them pen, la sem tam pen hi vannoi leiset pumpi a hi Fanny Crosby kitin. Ama hi mitcho ahi o. La sem tam pen tua eihon houbung la isah ho atamjo jong ama sem isah u ahin Fanny Crosby hi mitcho ahi. Amitchotna atehse athi kon langa loipa akoma gache a, golnu, leiset chunga hung peng kit le chun itobang a napen nom am ati le, mitcho mama in kapeng nom e ati chu. Ibola am ati le, nahon leiset hoina loupina tamtah namu uvin. Ken kamu poi, ken kamu nom pen chu eingailupa, kathoh ding jouse thoh a kathi khel a thipa Jesu kamu nom e ati chu. Aloipan ahile Jesu namu teng le Jesu chu iti nahet ding ham ati le, mitcho ahivangin lhagao lam mit avah jeh chun, tua eihon la a isah jiu, ken hejing ding, ken hejing ding. Na, alhatsa koma kadin teng le ken hejing ding. Akhut thingkil maha kahet ding ati khu. Jesu chu kamu teng kahet jing ding ahi. Kei dinga athohna thingkil maha kamu teng kahet ding ahi ati banga hi. Natahsa, nakhomu theina, namit chota jongle, khomu tahih jongle chun, lhagao lam mit vang achopon na. Pathen toh nakimutona mit tuni chan geiyin avahset nalaiyin. Hijeh a hi tuni a hi khomu louva naum pa hi, Gospel John bung 9na, hichepa mitcho a hitia um hi Pathen loupi kiphonna ding ahi ati banga, Pathen in nang hitia mitcho a naumsah hi, nanga kona namitchot nunga jong hi Pathen loupi nakiphong nom, chuteng Pathen namanchah nom naum e ti chu nahetna. Tunia Pathen thilgon nahet masanga vangsetna lhasetna nana gel a, Pathen in nanga dinga thilgon nahetdoh pet a kipah tah a hinkho naman a, tuni chan geiya Pathen navahchoi jong tangdou va, Pathen navahchoi jing jeh in nang jal in Pathen ithangvah uve o. Ahile tuni hin henu hi, apenna kona mitcho ahipon, jan khat thua aseitan achapa jong Bible sim ahin, BTh ahin chai a achapa lamto dinga thanom tah a kigot laiya, jan kah a khomuna hi ana bei ahin. Hijongle phat chomkhat sung chun lhasetah in hinkho namang jongle, Pathen in ama dinga ipi agon ham ti ahetdoh a kona hi kipah tah a hinkho man a tuni chan geiya hi Pathen vahchoi thei ahi ti chu tunia ana ngai jousen ama a kona ikitilkhou diu katahsan in ahi. Ahile anu tuhin, hiche guitar a kona hin la khat nalungthim tongkha mama Pathen nahoupina la khat neisahpeh thei diuvem? Tua isei hon hinla natoh kache ti chu. Verse khat, chorus khat sang. Hinlai natoh kachai a, twiso kagal kai tengle, gini sova loupi hoi chu kamu ding. Agal lang khat kalhun teng eilhatpa chu ken he ding. Nui hiva eina lamto masa pen ding. Ken he jing ding, ken he jing ding. Alhansa a koma ka din ding. Ken he jing ding, ken he jing ding. A khut thing kil ma chu he ding. Kipa umin, ken he jing ding, ken he jing ding. Hiche la hi Fanny Crosby asemnu jong mitcho ahin, vannoi leiset chunga la sem tampen. Fanny Crosby in adam sungin la 8000 val la semin, ala semna lah a dinga mi lungthim tongkha mama ken he jing ding. Mitchot nunga Pakai Jesu kamu teng ken kahet jing ding ahi, alhatsa koma kadin teng. Kei dinga athohna thingkil maha kamu teng kahet jing ding ati. Tunia jong inu Pathen in ahoulimpi na la ngeitah eisahpeh uvin ama jalin Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Ahile anu, ajo a naga sei, nachapa, thanom tah a vailhun dinga nakigot laiya jan kah a namit khomu louva aum. Nachapa chunga nala choina la chu. Koi kasah sah e nati tai? Lunneo kasah sah chu. Oh, Lunneo in asah na. Ahile, ala cheng le ala kai chu nang nasem ham? Achang chu ken kasem, akai chu ama kasemsah a na. Ahivanga chu kei sem banga la chang chu, ini sempi lou ti dan na. Ken kasem le aman ahin sem chu kikheh jep lai lai min tin. Ahile, hiche la chu verse khat toh nasa thei dem? Hiche nao. Verse ni le chorus khat. Verse ni le chorus khat na. Hiche nao, hung vailhun na, nadei banga navailhun thei lou na la chu na. Hiche jong chu Pathen loupina dingin verse ni le chorus khat hin sahpeh ta na. Tula mo busi ko ja. Lei mit na mu lou. Lei mit na mu lou. Van gam hoina kamu. Pathen kahinkho hi, mitcho lunghei mai in, lunlhin kalung lung e, sun tin genthei tah in. Van gam mitcho umlou, genthei kana beina, kalhun nikho teng le, kipana dim tange. Vanchai lolhin lamto, chunnu mitcho hita. Lunggel mit vangsa lou, khankho kahe nom jing. Muthei kichu hileng, thilpha bol ding atam. Van gam mitcho umlou, genthei kana beina, kalhun nikho teng le, kipana dim tange. Chan chu ta. Angei behseh jengin lungthim jong atongkha in, Pathen in, la ngei tahtah napeh in kipa um lheh jengin na nu. Ahile nang jong sot tah nato sot lou den achaina langa. Nakum ijat ho hitam? Iti seida kum hi, inu ipa te ho golui min hiu jana. Kum ho hi doh le hethei lou tabang. Chang at la lou le chang tel bol a tia tabang khat ana sei jiuvin. Ahivang chun, blan na kahin hisah mu ana. Ahile, tukum hi 66 kalhin na hitai. Oh, 66 ho na. Adih chet vang chu hilou maithei hita. Hi maithei ti ho ahitan na. Sote ase ho hin pen kum ho hin asutdoh ji lou ahin. Kemnoi vat kum po, ahilou le. Changpal bol a. Chang at lai ti po nahi jin na. Sitom jao vat kum ti ho po nahi jin. Kum alha kihethei pon. 71 chu 15 kapa na. Tukum kum 15 nalhin na hi ein le ti. Acha chu kahung pansat na kahin kisim le na. Tukum hi 66. Hung hi dan na kasim doh in tin le. Ahi tan hi te jong le. Kichepi dan ta chu chu. Ahile tua hi, namit khu ahin mu lou tila kingaise tah ahin khu, lhasetna, chuteng le vangsetna nala a, genthei tah ahin khu nana man ahin, ahile tua hi, Pathen in nanga dinga ipi nagonpeh ham, ahilou le ipi jeh a kamin hi khomu louva eikoi hidem ti ho hi nasukha jong hilou na. Kiselhuh ham ahilou le gal le tol a kisukha jong hilouva. Jan kah a namit khomu louva ahung um pa hi. Pathen thilgon hi kachunga hi Pathen ipi agon hinte ti hi nang nagel am? Kagel chu. Ajeh chu. Kalungthim a hung kilang chu. Mit khomu in ana um um jing leng kei chu. Ipi ti da, iti sei da. Khu kamu lai kadam lai jong chu iti sei da, hougut ti da na. Pontho ti da. Kiloikhomna ahilou le, an ngol taona hihen lang, taokhom hen lang, ipi function hijongle thase lou kahin. Houin kei hijongle thase lou. Pathen jal a chu, houin keina a jong Sunday school hihen lang, nute keina jong le prize kana mu peh ji hi. Ahivanga chu, iti sei da, imit hana chun, ipi ha ihinkho chu, phat tamtah hilou le, iphat hoilai tamjo ana puimong ti da na. Imu jeh a chu mi thil nei khat jong kiotcha. Mi thil lam khat jong kithangsetpi tabang na. Min anei le kin jong nei nge ti tabang khat khu kinei chu na. Ahivanga Pathen in eihetsah sangpina kahet chu. Khomu in um um le. Leilam chu kalungthim atamjo kana peh ding leilam lungngaina ana. Haosatna hihen lang, ipi ha, nei le nga lam hihen lang, sum le pai hijongle. Ahivanga tua Pathen in ama toh kakihou thei a, ama kavahchoi thei a, leilam a ochat ding, thangsetpi ding, thil tamtah kapel hi. Pathen in leilam a kalut ding hi, eiphalou hi ti hi. Kahin hetchen phat na chu, Pathen koma kipana sei jou lou. Kasei a Pathen kathangvah vah jing ahitan. Ahinla, kahin sei nom khat chu. Imit ha lai chun ipi ha, iloi igol ahilou le, ikhojin hihen lang hoilai, ikhosung hijongle, iloi ipai ahilou le, insah na im jongle, iga galmu le ga kihou thei hi na. Tulai a chu, atu hinkho ahi, atu kadinmun ahi, ami jong kei in hou masat lou le na. Kei chu mi kahou thei talou. Ipi ti da leitol dunga, lampi koma hou katou jongle, mi chu kisut jot, kitou jot jing hi na. Ahivang koima chan in hou talou chu. Hicha chu. Kakigel ji tabang le kajahse ji chu. Na mi hi na chu um ji chu. O, kei pi hi. Mi mu lai lai kam vanga, mi ho, mi ngol dan a eigel ta hi la, min hou kham jong eisah lou ta ti jong, kagel kom jong um da poi a. Ahivangin, leiset na kakingaisel ho jong chu, kei dinga, cross lampi kajui na, kei dinga, ling banga eisun ahita, hichu hi kati ji ana. Kalungthim a kasahdoh lou vang chu, kalungthim a la kasem ji chu bai. Kakhojin na gam ahin. In lhunna lampi kajui lai. Kalampi a ling bang eisun atam. Pakai, na cross lampi kahin jui lai hin mitcho kei dingin ahah e kati ji. Ahivangin kachena lampi hi in lhunna hi jeh in jui lou thei kahipoi. Hah jongle hin jui jing tange Pakai. kati. Kati chu. La jong kasem jin tao jong katao jin. Leiset na mitcho hijongle. Kapa in kalhun teng kamu ding ka in nom kati. Amen. Aban chu. Chuin numa cheng ding Jesun eilet tai. Lhase hin van gou nahi ti kati. Amen. Hallelujah, loupi e, van gou kahi kati. Amen. Tua nalungthima Pathen nahoupina la chu akai ho jong akai umlou, athucheng bou nalai na. Athucheng kachang tabanga na. Pathen thangvahna tabanga kabol na, atah le abana chu, achaina chu. Kapan, van gou kahin kapan. Eihin kou ting. Leiset na mitcho kavan hi sutlhang tin kapan, van gou va eikhenpi ding kati. Hita chu la kabol ahivang sahdoh le. Na, seidoh vang chu ahipon. Kakap pumpum a Pathen thangvahna, Pathen eilungset e. O. Loupi kahin hetdoh phat, loupi kasah chu na boi. Leiset loupina sanga Pathen in kalungthim a lhase hin van gou nahi eiti ahung gin chun loupi kasah. Hallelujah, loupi nge van gou kahi hi kati. Akisahdoh kanga le lumin na he no. Pathen in gou ahin khol khom ni le. Kei jong, mitcho van hi sutlhang katin na. Kapan van gou va eikhelpi ding kati chu. Leiset miten, mingol bangin eive jongle, eipel jongle. Van gou va kikhel ding ngah le len, kagaldoh jing e kati. Pathen in pha eisah le, semdoh ahung hithei na dingin, nin tao kom lang, kahinkho umna Pathen in pha eisah hinkho eikoipeh na. Malam a hi. Ama vahchoi jing dinga pha eisah le. Chong chu semdoh ahung um ti tai kakinem hi ja. Henge no, nala Pathen houpina jong chu nikhat le sahdoh um in tin teng le hon jong pan thei chan in pang khom u hitin na. Japi mipi het dingin sadoh u hitin. Pathen in nang jong phatthei naboh hen lang, achaina pen in la khat eina kiginpeh in lang. Hiche masanga chun, nahinkhoa napena kona khu nahin mu a, 2017 na kona khomu louva hinkho nahin man. Nakhomu na kum le lha hi asot joh in. Langkhat a igel ahile, mi apena kona khomu lou, khatvei cha khomu lou ho, igel le ingaito le, nahinkho hi kum 70, 80 chan dam ding hitale, Pathen in khu namusah na kum le lha asot joh in. Hichun, khomu amantam dan na, mit hi ichan a mantam ham, khomu hi ichan a mantam ham ti hi tunia hiche video nave hi, inam sung uva mi tamtah in hiche video hi navet ding ahi jeh a chu. Khomu hi ichan a mantam ham ti hi, khomu nalai ho tilkhouna na, namit u hi amantam dan, nakhomu nau hi ichan a mantam ham ti hi seipeh nom nanei a, tilkhouna nom nanei le, ikihoulim nau jong achaina jong hi ding ahitan na. Hiche video tua hi nang ikihounau nang navet thei lou chu, ve nom jongle chun, ve jongle chun asang bou najah ding ahi a na. Mi tamtah in hiche video hi navet ding ahi a, ave ho hi khomu mantam dan themkhat naseipeh thei ding ham? Kipa um e. Tunia muntina hiche video ana ve sopi deitah te ho jousen, naheng uva nanu napiu keiman tilkhouna chomcha kahin seinom pen chu ahile, leiset chunga dinga, mihem a dinga ipen lou mit khomu hi ahin. Ikhomu theina hin eilamhil a, ichena nom a kiche, idei jong kikilo, kikila, kikicho. Hiti chu hin amantam dan ahivangin la, hiche chu Pathen thilsem lah a loupi pen ahin, eihon hiche Pathen thilpeh thilsem loupi tah chu imankhel lou le, tonsotna thina mun ilhun nau hiding ahin. Hijeh chun kei jong kahet thei masang kalhase in, Pathen in hitia eisem, hitia eiumsah hi thi tange katin. Iti seidam him hina chun abou le Kikhai li doh le, kati kum jong um ji na. Abang le, mun khat na kichom lhan kithi doh han. Kati kum na jong um in. Ahivangin Pathen in eihoupi chun. Tibukim louva ka um phat in Pathen aw kahin ja. Ahivang, chunglam a dingin kinepna le kipana lentah kanei nan, leilam a dingin vang kakipana umlou tabang ahitai. Kahinna Pathen in akoi cha hi ahin. Mitkhu mulou chu mihem a ding ahin lom talou ahin, hijongle kei Jesu toh nicha kakihou a. Pathen kavahcha ja. Kache thei hijongle Pathen in eipui ding, chate naote eihinpi ji, eihinsolpi ja, eipui jiuva. Ina eihung tha ji ho hi kangaito le, o, mantam kasan tuni jong muntina. Sopi u le nao. Aja jouse le angai jousen. Idam sung petna lunghei a. Pathen hol hi amantam dan kidang ahi. Amen. Hichun angai jousen. Hinkho kikhelna. Ini nei teitei uva keiya kona. Ken tua kakisihna pen tah hi, kadam lai le kakhomu thei lai chun, hiti hin Pathen nahol leng o, itobanga katoh mantam ding tam ti kagel doh. Ahivangin la kadei bangin Pathen a dingin na katong thei tapoi. Ahinla Pathen in kamo um ding phasah poi. Nabol thei sun hiche eitin. La jong kasan. Angai lou vang, kathep lou vang. Pathen kavahchoi thei. Katao thei nalaiyin. Hampha kakisan Pathen kathangvah e. Amen. Mi tamtah tao thei talou. Thu sei thei talou, ahing la hi a. Vale le a. Pathen jong vahchoi thei talou. Igam sunga, inam sunga adim in. Tuni a, sopi tamtah mitha a, ahivanga Pathen in aphatsahpeh na tong thei lou a, lam hilou johna, neh phalou neh a, lung phalou keng a, chekhel tamtah igam le inam a um in. Hiche ho jouse kangaito le, itobanga mi vangse hitauvem ti hi kalungthim hin kapuna jin, ima la kasei thei pon. Kakel jong achom in, kakot phung kel jong kapha thei tapon. Muntina chia Pathen thusei thei jong kahi talou jin. Tuni a Pathen lhachate, chate naote, mi mantam tah ho toh Pathen in eikimutosah a, amaho a kona muntina sopi u le nao, gol le pai, nu le pa, cha le nao tamtah in nana ngai thei diuva kahinkho thusim chomcha kahin seidoh thei jin, amaho jal in Pathen kathangvah e. Amen. Aja jousen jong hinkho kikhelna le idam sung pet nu phat hoilai pet cha kichoh u hitin. Toh theilouna phat nahung lhun ding hi, nang chunga jong um thei hi. Khat chunga jong um thei hi, hichun. Sun ahi pet cha eisolpa na itoh diu hi ve ta. Koima na atoh theilou, najan hung lhung ding hita hi, ti Bible. Ana ching pumin angai jouse hinkho kikhelna nei u te tin temna le ngehna kahin nei je. Amen. Sei theilou pumpum jong leng kapu natna jal a kahin sei hoi. Tu hi muna kona kha phat hita. Amen. Hijeh chun keima jong kadam lai kahinkho man chu. Tu hin kasit in kakisih tai sopite. Nang jong nakisih louna dingin phat hoi nanei pet in na Pathen bel in lang. Na Pakai Pathen lamto ding kigo jousan um cheh tauvin. Kei jong um tang kate. Kei vang chu umsa kahitai, kalhun ding bou hi ngah kahitai. Amen. Tu hi cross lampi kajot lai hin. Mihem hina in lhasetna tamtah katoh ji. Mitcho kahi phat in mi tamtah mitvet dingin mingol bangin kakilang tai. Nasem hon. Mite mitmu dia ponsa kitum bang, sunggil thupha le dihna lang jou talou ti chu kei jong kachang tan. Hijongle, Pakai in ahe nai. Sunggil lam vepa Pathen in, kasunggil avet jin. Kahin dan le kalunggel ahe nai ti hi kakinepna hitan. Hijeh chun, tuni in keima jong Pathen phaisah le leiset na sot tah in kathoh talou ding ahi jeh in kakinem e. Damsung nikho chomcha phat hoi chomcha nei u hin. Kikhelna nei u hitin, keiya konin jong kihilun lang. Damsung in Pakai natoh lou khoh tai. Pakai thutep hung lhung ding ahitai. Ahung lhung a keh khat che ahitai ti jong isei doh nom uve. Hijeh chun khongai sotna phat didi a. Jing le kikhel nange, thai le kikhel nange, phat na mi ti hi be uvin sopi deitah te ho. Nei hinkho chu ipi ham. Java molhoi pa tabang ahi. Tunia kimu a jing le lhum sunga kichep lut tabang ahi. Hijeh chun tu kiti hinkho le phat nei pen. Kisem phatna le kikhelna nei cheh tau hite ti hi achaina a kahin tem nom nom na hi. Amen. Seikhel um le nei ngaidam un nang kasei kha. Kikhelna thei kasei kha le phat Pathen in phatthei eiboh peh tau hen, kakipah e. Kipa umin tuni neinu toh kihoulimna inei uvin. Aja ana ngai ana ve ho jousen jong kitilkhouna inei diu katahsan in. Chuteng le hinkho mantam dan, chuteng le mihem tahsa hi ichan a mantam ham, ikhomu nau hi ichan a mantam ham ti hi tuni inu a kona Pathen in houlimpina einei diu katahsan in, ana ve jouse Pathen in phatthei naboh hen lang. Achaina pen a la khat nin khum khau tin na no. Na ngainom tah khat la khat achaina dingin neisah peh un lang, verse khat, chorus khat cha hijong le na. Iphat nu chan chan na khum khau te a. Ipi la sah ding nagel am? Houbung la Jesun eingailutna khu kasah nom jeh a direct um le. Ko seh seh hi thei talou pi ho seh kanei lou jeh a. Na koi uva boina hon. Ka koi lou jeh a. Kho lou. La thah bu khat nasah ding ham, la thah bu. Verse khat, chorus khat. Ka lapi chu, lapi a kanei khat um na chu. Thingnu sahna, Abraham Pathen. Kihinkho toh kitoh jong hi chu lapi a kanei jong chu kasah. Tusung pusi ka via ka aw soh lou pi ho. Kho lou pi. Thei kham kham in sa le chu. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, hatchungnung pen. Ka hinkho hi lungdon puldou nan ka mangin. Ka thilto ho hi na loupina a mang ding. Lhagao in eipui jou aphat in. O chung Pathen panpi ka ngai e. Thohana Lhagao in eipanpi. Eijal te na pui bangin eipui jou. Lhepna gal ka jo theina ding. Tahsa hinkhoa thina thei ka toh, nam na jong nei huhdoh in. Ka lhagao jong nei huhhing in nei lhamon jin. Na ngailutna o aphat in eipui jinge. Ka lampi dinkhoa eina pang jin. O chung Pathen panpi ka ngai e. Thohana Lhagao in eipanpi. Eijal te na pui bangin eipui jou. Lhepna gal ka jo theina ding. Kipa me. Kipa umin henu, ama hinkho thusim jong ngai un, chuteng le la ngei tah tah eisahpeh un, Pathen ama jong phatthei boh hen lang. Hiche video ana ve a ana ngai jouse jong Pathen abonchan phatthei naboh tauhen. Nachadonna ding phat mantam tah neipeh uva, tunia hahsa lheh jongle nahung kalson a, eikimuto uva, phat mantam tah iman uva, mite dinga jong phachom tah tah thu ho neiseipeh uva, chuteng le la ngei tah jong neisahpeh jeh uvin kipa umin henu, nang jong Pathen in phatthei naboh hen lang, nahin kumkho nadam sungin Pathen lhagaovin lhaso louvin naumpi jing tahen o. Hiche nachadonna ding. Oh, boi kate. Chijong, chijong. Oh, Pathen phatthei boh. Chibai. Pathen a ja ja. Naveu hen lang o. Naso ro, nasakao na.